APHLC. Okay. Longki Teron. Longki Teron. Sob pini pen BJP pen saide. BJP pen saide lo ke. Thang thule. Longsing Bey. Longsing Bey. BJP lo ta. BJP. Birsing Rongpi. Birsing Rongpi, BJP. Kumorsing Rongpi. Kumorsing Rongpi, BJP. Kumorsing Rongpi. Kumorsing Rongpi. BJP. Abhi Singh Narpi. BJP. Bari Rongpipi. Bari Rongpipi, BJP. Sob BJP saide lo tangke. BJP pen saide pini. Amphu Tokbipi. BJP. BJP. BJP saide lo. Manai Singh Narpi. Manai Singh Narpi, BJP. Para Jonaki Beypi. Jonaki Beypi, BJP. Okay. Homsara Terangpi. Homsara Terangpi, BJP. Mina Terangpi. Mina Terangpi, BJP. BJP a-group saide lo tangke. Ang kadi? Ani. Sobo tangke. Tangke. Maising Teron, BJP. Don Singh. Hopu dang, hopu arjap den. Tangke. Hopu jeni. Sar aphan angbong jok thon dei. Itum nimarli atum lapen pini akaprek a-party pen ake-join dun, BJP pen ake-join dun, lapen APHLC pen ake-join dun nimarli aphan neli choro-iklo. Lasi itum ke-join pu abang ke labang to ta kali. Seta ahok pen alam itum chinai chinine. Pi apotlo itum la pini itum la-an thurpak pen, pini APHLC pen, pini Congress pen, pi apotlo chelang nangkok. Ako jongsi nangli matha thekthe pulote di, dingdelo itum kibirji angdeng nangleanglo. Pini APHLC pen Congress chelang nangkok akaron ke, so sorkar, BJP sorkar aphan nahok pen parem dek nai. Nahok pen parem dek nai itum. Ako jongsi nangli matha thekthe pulote di, dingdelo itum kibirji angdeng nangleanglo. Kibirji angdeng nangleanglo, labangsi itum muchidam nai. Pini Congress atum, lapen APHLC atum, pi apotsi kechelang nangkok ke labang itum mathadam nai. Lasi itum abang ladak, pini nimarli atum dak kevang an ke-join atum anta. Nangtum laso alam lo matha ta pore ke, nangtum la-an social itum message lam abang ako pon nang than nai. Pini itum longle phelang itum kangbong angdeng nangleanglo. Labang itum matha paparsing nai. Kechengsi abang ke neli laso alam puji kadokave ta nangtum nangli ning aphan le charjulo. Nangli ning aphan le charjulo. Election vote kejok ke kecheleng ahormu kali. Kejui ahormu kali. Ningkan kep pho lo kali tu. Ningkan kep pho tangte lapian ta tu sene prang thekthe lang. 1.5 lakh bigha alongle, inglong alongle, 1.5 lakh bigha alongle, sukti chipi along Adani pen Ambani aphan. Laso aphi ta lo sene prang thekthe lang pulote, lake suicide kore ke methang dosi, kokthak chipi ateng kore ke. Lasi neli lalo nimarli aphan neli aphan pachini-unji ke. Itum rong group one do, don rap do, jirpi jirpo do, than pachini nai. Laso asorkar ke muthote itum rat aphan kali, Karbi arat aphan ta kali. Itum inglong aso aphan ta kali. Labang si itum muchi dam nai. Pini alangtum la Orunodoi amen pen uli, so arlo thang nimarli atum padang hu. 10,000, 9,000 tangka pen nimarli atum padang hu, latum itum ekai din ko pu he. Ekai lapen dite, nangli somar, nangli su, nangli somar thana chematha ponai. Torte Langso asonso, Lokhi Pahar along asonso, dak Phuloni Tarabasa along, 3,000 bigha along le Adani aphan kipi pu. Same Langso along ta drone panjar bomlo. Patumi he di so teng heta dam-iklo. Hidi so pen kahaputa iklo, asor pen laphon nanglo iklo. Neliphan nangthan-iklo. Je nelitum nangta drone kepanjar ulok lo sa. 1952 pen keseng arong, Torte Langso. 1952 pen keseng arong, Lokhi Pahar, Longhu, Rongkep hadak arong asar atum chekroi dunde, rong asar atum chekroi dunde. Ne BJP le ti mo thit sita, longle ke nangpek ni-e pu chesong thit atum pangta. Tapi latum ke nangkok bai itu. Lam le lo bai itu ke matha kechok. Tangka maha le kethe kali. Nangli somar, nangli khei, nangli donra, nangli pindeng sumpot, itum aron kali. Lahai kali tu chena satu Uniform Civil Code implement kono. One nation, one language, one culture, one religion. Che-unji ma nangtum. Ba itum che-unji ma. Itum pindeng sumpot. Itum aron ani itum che-unji ma. Che-unji. Lada ho kithri ni minai. Lale muchi tani ko. Ilitum lahai BJP atum la tangka maha ke la bahera bele kami. Angtong la tangka rat tangka lo. Chemang lap latum chemang lap. Rat atangka lake, cho-en dunde ta nangtum pap lo de, cho-en pen jongsi vote kejok de pap lo de. BJP kelang apap lo kanghor hedi, BJP apap kanghor hedi rat si sum nang ada. Thormur hotar adonan keso. Lasi cho-en det pen kejok ke epap role. Ningkan ke itum phualo. Lalo itum tadi ke. Lasi pini nangkejoin dun teman seta di choro-iklo. Lapen non ephong nangke ahok pen abisar pi-iklo. Ahok pen abisar pi-iklo, vote kejok ke nangthekdun longle ke. 1 second la vote kejok la kechokche lo si ningkan pen itum sumedo. Koilo itum. Pini BJP atum hedi lam ningje, double standard si lam ningjeje. Ephong puji 1951, ephong puji 1971. Arleng arong along BJP amei pilo pulote 1951 pupo. Mane Bengali arong mane, Hindi speaking non-tribal area along pilote 1971 pupo. Ahok pen alam ningje bosong ke hedi, Phelangpi along song ke banghini osomar apran mangdedetji apotlo ke. Banghini osomar apran mangdedetji apotlo. Lalo lasi itum, sob hirit bini asorkar amei itum ahok pen lo tak rebek nangpo. Lasi lalo ni churi si ke, nanglitum, rong rup sita chethan iknon, lapen kijutsi, neli ta alliance pen lo, alliance pen neli aphan dam nangtolo Congress ahin pen, ripak arjam pen, lasi ripak arjam aphan ongdung rup pen tum ang, lapen pen tum rengdok rengni itum dorong itum. Aphan pen dorong itum. Lasi puthot atum neli si itum Congress aphan itum, ripak arjam aphan itum pahai ko itum ithesi, bilang nang si itum itum lo kardom. Congress hai! Zindabad! Congress hai! Zindabad! Sanjeev Teron aphan pahai nangma? Sanjeev Teron aphan pahai.